tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij neej tsa Hmoob hnov thiab tshua yom. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau nej tsev neeg nyob rau lub sij hawm tam sim no. Ob hnub no los kuj los los nag kawg nkaus lawm thiab, tsis pom qab yuav tawm mus ua hauj lwm dab tsi, tsis pom qab yuav mus nrhiav noj nrhiav haus li cas li thiab yom. Vim tias ob hnub no ces yuav mus ua nam los mus tsis tau vim tias ntuj los los nag tas zog. Ho yuav hais dab neeg los zaj twg zaj tib neeg muab txeeb hais tag, tsis tau muaj dab neeg hais li lawm. Zaj uas yus toob kas yuav hais no ces lawv twb muab xub hais thiab lawv twb xub paub lawm, yuav hais los rau pem rau nrad xwb thiab tsis muaj neeg mloog li, tu lub siab kawg nkaus li thiab. Yog mus xab des nam sib ntaus los npawg Zeb Vwm lawv kuj muab ua tag lawm thiab yus tsis muaj hau kev mus lawm. Yuav mus xab des nam tas loo ua si los npawg Pov Coom Khem lawv muab coj mus ua tag nrho lawm, yus tsis pom qab nrhiav noj lawm vim tias yus lub hlwb no tsawg tsawg tas zog. Yus lub hlwb no tsis noj lwm tus, yuav mus ua hauj lwm npaum li xav los yus lub hlwb no mus xub tsis yeej lwm tus. Yus lub hlwb no hais tsis tau phas xam Suav, nyiaj los me me ib ob lab xwb, luag cov paub lus ces luag peb plaub lab es yus lub hlwb no xub tsis tau lwm tus. Yuav hais dab neeg los yus lub hlwb no tsawg tsawg qe qe qauj, hais tsis yeej lwm tus, hais tsis mloog, tsis muaj neeg mloog, hais tsis muaj lub muaj log, tsis muaj twg xav mloog. Ho yus yuav mus ua ib txoj hauj lwm los yog tias yus yuav mus xab des nam sib ntaus los yus niag plab loj loj tes taw hnyav hnyav rov lub twg rov tsis tau, tsis muaj twg kam yuav yus mus, nrhiav tsis tau noj tau haus li lawm ib tsoom phooj ywg. Los rau lub caij no 2020 no ces nrhiav li cas los nrhiav tsis tau noj li lawm, mus ua zog los tshav tshav kub, pheej zaum zaum ris ntuag tag thiab lawv tsis tshua yuav lawm, hais tias cov neeg tub nkeeg no lawv tsis tshua yuav lawm no ces lawv muab nqis qis qis ces yus ho tsis xav ua thiab. Yuav mus xab des yuav mus hais dab neeg los tib neeg tej kwv tej tij los yog cov neeg nyob rau Los Tsuas no lawv muab txeeb hais tas los yog tias yus lub hlwb tsawg tsawg hais tsis tau zoo. Hais txog twg los txog ho hais txog nrab xwb ces mus tsis tau li lawm, nplaig sib qhaib tas, hais tsis tau ib los zoo rau teb chaws mloog teb chaws xyaum ces teb chaws tsis nyiam mloog li thiab lauj. Tsis pom qab yuav ua txog twg li lawm. Kuv ces tam sim no kawg kev li lawm vim tias yus lub hlwb no tsawg tsawg, lub hlwb no tsis yeej lwm tus, txoj kev txawj ntse tsis yeej luag lwm tus, nrhiav tsis tau noj li lawm. Es poj niam yuav noj dab tsi lawm, niaj hnub no los kawg, poj niam los nyob nruab hlis ces kawg noj qhiav xwb lauj. Cov neeg zoo li yus lub hlwb tsawg tsawg nrhiav tsis tau noj tau haus, ces ntshe yuav tsis tau noj tau haus lawm los tsoom phooj ywg. Lub caij no los kuj yog hais tias lub caij covid los thiab ces tawm tsis tau mus nrhiav noj nrhiav haus, tsis tau tawm mus thaij me suab kab suab nas suab noog nyob rau yav toj siab deb deb kom ho muaj neeg xom cai neeg xav saib thiab ces nyob tej no xwb ces ua dog ua dig, tu siab kawg nkaus tsis pom qab yuav ua li cas li na ib tsoom phooj ywg na. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau nej tsev neeg.